Mau mana bang? Mau lihat mobil? Ya, lihat mobil apa? Hah? Lihat sini. Mau kemana? Oh, ini Nova namanya. Ini juga Nova. Ini foto. Dah, yuk. Mana lagi? Ini showroom Arengka Automall bro. Yang mau beli mobil bekas, silakan sini. Mobil harus cantik. Mana kita pergi situ? Lari sana. Nih. Nah, di sini belinya ya. Di mana nih, Bang? Arengka Automall. Di mana tuh? Beli mobil di Arengka Automall. Arengka apa nih? Ini juga ada MPV-nya, bro. Ada Pajero. Ini mobil apa nih? Mobil Yaris. Suka abang? Oke, sip. Mobil itu lagi.